Hem birbirimizi tanımıyoruz. Unut. Baştan başlayalım. Little ghost, you're listening. Unlike most, you don't miss a thing. You see the truth. I walk the halls invisibly. I climb the walls, no one sees me. No one but you. You've always loved the strange birds. Now I want to fly into your world. I want to be heard. Gerçekti. Öpücüğün bir anlamı vardı. İçimde hissettim. Biliyorum o da hissetti. Söz. Aradığım koşulsuz sevgi var ya. Onu elimden geldiğince sana vereceğim. Gerçeksin. Olduğun gibisin. Benden farklısın ama bana iyi geldi. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Elimi tuttuğunda hiç mi bir şey hissetmiyorsun? Nefesin bana her değdiğinde içimi ürperiyor. Ben de her nefesini ürperiyorum. Damarlarıma girdi. Umarım senin aklına. Seni düşünüyorum. Dünyaya kadar. Seni yazlar içinde gördüm. Bir kere daha aşık oldum sana. Sana her gün yeniden aşık oluyorum. Benim tek buluşum var. Senin büyük senin de. Sen benim hem dünyam, hem ailem, hem hayallerimsin. Sen benim için aşktan öte, hayatsın, amaçsın, yazgımsın.